Hello friends, welcome to my channel Shisak Thombo. Apni khan ke aji moi la channel te welcome kuri ase, aro aji moi aro apni khan la age te very interesting topic te apni khan ke video ani kena ase. Apni khan ke moi request kuri ase apni khan first para last tok sabole. I believe you enjoy this video and you'll also learn something from this video. So aji moi apni khan la age te apni khan kina transcript tu apply kuribo paribo, moi apni khan la age te etu video loi kena ahishe. Apni khan jodi moi la channel te new thakishe koile tu morom para moi la channel ke subscribe kuri dibi, aro apni bell icon te bi click kuri dibi, so that kitia bi moi videos new halishe koile tu apni khan directly apni khan pai jabo. Aro apni khan la etu subscription para moi ke bishi encourage kure, aro moi bi bishi try kuri ase apni khan ke bhal content, bhal video tu ani kena apni khan ke dibo hoina, so that apni khan bi kiba learn kuribo paribo, aro apni khan laga educational values khan apni khan bishi janibo. So let's begin. Apni khan bi moi la previous video te saishe koile tu apni khan tate dikhi thakibo kina apni khan tu conversion kuribo pare apni khan la CGPA to percentage, aro inka he moi laga dusra videos khan te bi apni inka he bishi learn kuri thaki na ahi ase koina moi believe kuri ase. Aro aji bi moi apni khan laga age te itu nishina ekta interesting video, interesting topic te apni khan ke kiba kobole ase. Itu to ki ase koile to, how do you can apply for transcript in Nagaland University. To apni khan specially students khan kunba khan exams khan di kena tahan tu bahar te puribole jabo mon hoishe koile tu tahan karne transcript khan lagi jai. Kunba students khan tu tahan tu kiba competitive exams like UPSC, NPSC, mohan Nagaland te enka khan exams khan aro bishi different kind of exams khan dibo ase koile tate bi mohan ke transcript mangi jai. Aro for some students, even if tahan tu inka exams khotom hoi kena tahan job interview khan te jaishe koile bi organization side para bi tahan tu inka transcript mangi thake, mohan la academic records tate mohan sob percentage tu kina find kore etu karne tahan tu etu hudi thake. To etu nishina students khan tu different ways te suffer kuri thake right after their graduation or post graduation, tahan bishi inka suffer kura karne etu video tu specially tahan karne ase, so that tahan bi etu apply kura time te tahan karne eku problem nohobo karne. Aro etu tu kina process kore moi aji etu video para apni khan ke hikabole ase. So the first question here is, etu transcript tu ki ase? In other words, we call it as academic transcript. To etu transcript tu ki ase mohan janibo. An academic transcript is a documentation of a student's permanent academic record, which usually means all courses taken, all grades received and degrees conferred to a student. Etu academic transcript tu ki ase koile tu tate tu tahan laga students la sob academic record thakibo, tai ki ki courses loishe, tai kiman grade paishe, etu khan sob tu tai la etu academic transcript te thakibo. To etu khan mohan ke kile lage, kile mohan etu tu academic transcript tu bishi important ase mohan kot bi ja time te? Why? Because it provide to confirm education for professional employment opportunities, teacher or nursing licensure and other credential verification. To kote bi mohan universities khan kote kote bi mohan purbo jaishe, ki bi kurishe, apni khan ke age te koa nishina apni khan tate jaishe koile to apni khan ke etu te official transcript tu either from the college or university apni khan ulai kena etu dikhabo lage as a proof or as a etu verification kuribo karne. To mohan kina etu transcript to pabo university para, moi apni khan ke jabo. To apni khan etu transcript tu kina pabo koa tu apni khan tu first tinta points tu bishi important ase apni khan etu transcript ulabo karne eta university para. To etu first point tu ki ase koishe koile tu apni khan tu apni khan la scan copy mark sheet from first semester to sixth semester mark sheet apni khan tu etu tu rakhibo lagibo. Along with that, you need to show your degree certificate. Apni khan la degree certificate bi anibo lagibo. Aru the second point here is apni khan ekta letter likhibo lagibo, tate mention kuribo lagibo apni tu ki karne etu apply kuri ase. Aru the third one is self attested photo ID proof. Apni la Aadhaar card hoishe koile bi apni la ki ki ID card, nijor la photo ID card thaka tu etu apni tate proof karne dibo lagibo. To apni khan ki ki documents lage apni khan sob jani jaise. To itya moi apni khan ke yate hikabo kine apni khan to transcript ekta letter tu kina likhibo. Since apni khan to jani thakibo pare, hoile bi apni khan ke moi yate ekta example loi kina apni khan ke dikhabo. Etu kina transcript letter tu apni khan kina application tu etu likhe institution ke, etu moi apni khan ke yate demo ekta dikhabo. To etu nedikha age te apni khan ke few tips apni khan ke moi dibole mon ase. Etu tips para toh apni khan etu application likha time te bishi helpful hobole ase. To etu first number one tip tu ki ase koile toh, highlight that you are a student in the institution. Apni highlight kuribo lage that apni toh etu institution para purishe. First point is highlight that you are a student in the institution. The second point is that mention the course taken, the years attended and date of graduation. Apni kun course tu loishe, apni laga bachelor studies te hoile bi, apni laga post graduate studies te hoishe koile bi, apni kun year te attend kurishe aro apni laga date of graduation, apni ketia graduate hoishe, etu bi mention kuribo lage. Second point. Third point tu ki ase koishe koile toh, justify the reason for requesting the transcript. Apni justify kuribo lage, apni ki karne etu transcript tu olai ase, apni etu toh justify kuribo lagibo apni laga application te. The fourth point, apni ki janibo lage koile toh, apni ki karne etu transcript tu olai ase, apni mention the company or institution requesting for a transcript. Apni kote puribole ase aro kun company para apni ke etu mangi ase, apni tate etu mention kuribo lage. The fifth point is describe the urgency of the transcript. Apni toh kiman etu transcript toh kiman urgent ase apni karne, etu toh apni describe kuribo lage number fifth point te toh. Since apni khan pasta tips toh apni khan learn kuri loishe, toh moi apni khan ke etia ekta example loi kena apni khan ke dikhabo, apni kina etu application toh likhibo. So this is the format of a transcript application. Etu toh format ase, apni khan etu format cholabo bi pare, nohole apni khan la new, apni khan, keeping in mind all the five tips, apni khan ke kun koishe apni khan etu five tips toh remember kurina apni khan application bi likhibo paribo. To moi etu toh example karne moi etu ene ekta format apni khan age te dikhai ase. Ete toh first te ki likhibole ase koile toh, to the Controller of Examination, Nagaland University, HQRS, Lumami, 798627. To apni address kun ke kuribole ase, Controller of Examination. To apni COE, Nagaland University headquarter te apni address kuribole ase, etu official transcript lobo karne. Subject tu ki hobo? Issue of official transcript. So starting tu kina likhibo ase, respected sir or madam, I, name of the student. Ete apni laga naam thakibo, apni ete apni laga naam thakibo, have passed the undergraduate or postgraduate course examination conducted by the Nagaland University in the year 2021. To apni to etu tu moi ene 2021 likhise, but apni kun year te apni laga either postgraduate nohole undergraduate apni studies to ketia khotom kurise, apni ete apni etu likhibo, aro ete tu apni la year tu accordingly etu likhibo. I am in need of the transcript for my Bachelor of Science marks to apply for National Fellowship. Moi etu tu National Fellowship karne ete moi ene example karne loise. To apni ete reason dibo pare, kun reason karne apply kuri ase. Details of mark sheet are attached along with. Therefore, kindly issue me the aforementioned transcript, for which I would be much grateful to your esteemed authority. To apni inka he application tu ekta likhibo, aro etu la niche te tu apni tu apna naam likhibo, apni la roll number likhibo, apni kun course loise, etu course la roll number apni likhibo, aro ete tu apni la registration number with year likhibo, aro kun year te pass hoise apni etu year la naam likhibo, aro kun institution para apni pass out hoise apni etu institution la naam likhibo, aro thank you for your assistance, apni next te etu likhibo, yours sincere, apni kun department para ase, aro apni la institution la naam, kun institution para ase, aro apni la date, etu likhina apni toh inka he ekta transcript letter toh apni university te dibo lagibo. To once apni etu application toh likhi kena apni inka hoi jaise koile toh apni la etu transcript letter logote apni laga mark sheets aro apni la identity proof apni etu attach kurina apni institution ke dibo lagibo, aro inka he apni la transcript toh apni pai jabo. Example karne apni khan la age te moi duita student la transcript dikhai ase, ekta toh arts student side para aro ekta toh science student side para. To arts student side para moikhan saishe koile toh tai la transcript toh inka dikhe, moikhan toh sabo pare. To tai la first transcript te toh kina thake koile toh tai la semester thake, tai la course thake, tai kun course loishe, tai la marks obtain, tai kiman marks obtain kurishe, tai la grading thakibo, tai laga next to grade point thakibo, tai la credit thakibo, aro tai la yate credit grade point la multiplication final value toh thakibo, aro inka he tai la SGPA value thakibo. To tai la first, second semester, third semester, fourth semester, fifth semester, sixth semester, etu sob marks toh milai kena tai la total marks toh iman paishe, Aru etu lote moi apni khan ke moi la previous video te bi apni khan sai thakibo, tate apni la number of subjects. To number of subjects kiman ase, etu divide kurishe koile toh apni la yate percentage sabo pare. To tai la CGPA tu iman ase, aru tai la percentage tu iman ase, tai la remarks tai tu pass ase. So tai la final grade tu kiman ase? B ase. To accordingly apni enka kuri kena apni laga CGPA etu enka kuri kena apni laga transcript tu apni lobo pare. Enka he science student karne bi same enka thakibo. Science student la bi same enka tai laga subject, course etu khan sob thaki kena enka tai la percentage enka ulabo. To etu transcript tu apni loi kena apni kun institution te apni puribo jabo, kun bi job apply kurishe koile bi apni ke etu transcript tu lagibo, aru etu transcript tu apni institution para pabo. But ekta important point apni khan ke remind kuribo mon ase, etu transcript tu usually institution tu apni khan ke dispatch kore through post. To apni khan kunba khan tu confuse khai thakibo, apni khan tu etu transcript tu kineka lobo. To apni khan either apni khan university te ahi kena apply kuribo paribo etu transcript lobo karne, nohole apni khan tu ekta letter likhi kena apni university ke dibo paribo, so that university tu apni khan ke laga hisab te apni la jaga te etu dispatch kuribo. Moi believe kuri ase apni khan aji la video para bishi learn kurishe, aru enka he moi apni khan ke moi la next video te log kuribo. Till then, stay safe, stay home. Thank you.